Mae'n bleser mawr gen i gyhoeddi bod pecyn adnoddau yn cael ei lansio i helpu ysgolion sicrhau bod addysg gyrfaoedd a phrofiadau sy'n gysylltiedig â byd gwaith yn cael ei hymgorffori yn eu cwricwlwm. Mae'r fenter yma yn helpu pobl ifanc i ddatblygu dealltwriaeth o'r berthynas rhwng i dysgu a byd gwaith ac am ddatblygu sgiliau gwaith a bywyd. Fe fydd addysg a phrofiadau byd gwaith yn elfen orfodol o Cwricwlwm i Gymru gan gyfuno gwybodaeth, profiad a sgiliau o'r holl feysydd dysgu a phrofiad. Mae Gyrfa Cymru wedi gweithio gyda'r sefydliad datblygu gyrfa i ddatblygu pecyn hunan asesu newydd ar gyfer ysgolion cynradd, uwchradd ac arbennig, a fydd yn eu caniatáu nhw adolygu eu cynnydd eu hunain a chynllunio gwelliannau pellach o ran addysg a phrofiadau byd gwaith. Fe gafodd y pecyn adnoddau yma i ddylunio ochr yn ochr gydag ysgolion yn ogystal â phartneriaid allweddol gan gynnwys Estyn, ac fe hoffwn i ddiolch i Gyrfa Cymru am ei gwaith yn datblygu'r pecyn yma ac am ei cefnogaeth gyson i weithredu Cwricwlwm i Gymru fel rhan o'n hymdrech genedlaethol ni i ymgyrraedd at safonau uchel mewn addysg, drwy ysbrydoli dysgwyr a chodi lefel ein hechelgais o ran gyrfa a gwaith, fe wnawn ni i paratoi nhw ar gyfer yr heriau a'r cyfleoedd y bydden nhw'n dod ar eu traws yn eu gyrfaoedd yn y dyfodol ac mewn byd sy'n newid yn barhaus. Fe gafodd canllawiau ysgolion i gyhoeddi'n gynharach eleni ar sut i ymgorffori addysg a phrofiadau byd gwaith ar draws eu cwricwlwm, ac mae'r rhain i'w gweld ar-lein o fewn fframwaith Cwricwlwm i Gymru.